Lankosi. Lankosi. Ba. Hamba kakhulu, hamba kakhulu, hamba kakhulu, hamba kakhulu. Awukwentekani baba ngikhosi bengibekudustbin lana kwentekani impahla kuniwashini. Awusisa kukhoma le. Ntombi ngibona ukuthi yini kowasha usiwasha emfuleni. Ngicela usuke impahla takho lankosi. Konke nje lokhu kwakho lokhu. Ungibele kini. Ah baba ngicoma yini mina? Ngicoma yini baba kile mbele. Angifuni nje ukuphiza lankosi. Ungangibambi, ungangibambi. Lankosi. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma. Futhi ngicoma yini mina? Sasizwe takho. Lalela, ngibuke. Lankosi ngibuke. Yela, yela. Sasizwe takho. Namhlanje ngifuna ukufunza ukuthi kuthandwa yini ngangivamisa. Uthando awulithengi, uyafika kushaya leliya iphumele. Ubuyele kini. Ubuyele kini. My heart will still go on. Now I'm going to cry, but those tears will dry up one day. Noma ngabe i-height yakhe ingagoa on, ngibuyele kini. Anginohlala emthakathi kanje mina Nkosi yami. Now I'm going to cry, but my tears will dry up Ufuna one ufunze day. la mhla ukuthi uthando alithengwe yasebenteni. Sothi manje kakuhambe. Shodani. Uzoshoda umuzi. Ayikuphi. Ayikuphi, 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 ayikuphi. Thatha manje manje kwakho la Nkosi. Ngibuyele kini. Anginohlala emthakathi kanje mina. Ngeke ngikuphethe la ukuphethe. Uyazi ukuthi Hey, angifuni ukuva lutho, angifuni ukuthi ungichazele, angifuni ukuthi ungichazele. Hamba. Hamba. Ngahlala ngithakathi. Bamba la yenzeni manje bana sakho lesikhomo yebo sakho lesimile. Bamba la. Bamba la yenzeni kusi kuphela manje sakho la. Sonzela. Awathe ekhayeni. Awathe soqhamuka. Phela utayelanga la. Mi hamba. Hamba. Bamba la. Bamba la. The number you have dialed is not available at the moment. MTN is the voice message at regular voice charges. Please stay on the line. Bamba ikhumbi. Sikhuluma ini? Sikhuluma ini nyalo?